Kadir Bey horlama protezi kullanan hastam. Yaklaşık 4 yıl aşkındır kullanıyor. Kendisi normalde Antalya'da yaşıyor. Bugün kliniğimize geldi. Hemen gelmişken kendisine soralım. Horlama protezinden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra neler değişti? Protezi kullanmadan önce en büyük sıkıntım ve sorunum aşırı terleme uyku esnasında. Yatağım, yastığım sırılsıklam oluyordu. Çok yorgun kalkıyordum. Ama bu protezi kullandıktan sonra bütün sıkıntılarım gitti. Horlamam gitti. Daha rahat nefes alıyorum. Daha dinç yataktan kalkıyorum. Tuğrul Bey ve ekibi sayesinde kendilerine de çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Sizce horlama protezini kullanmak zor mu? Çok kolay, aşırı derecede kolay. 3-3,5 seneden beri 4 seneye yakındır kullanıyorum. Muazzam derecede rahatım. Herkese de tavsiye ediyorum. Çok sağ olun, çok Rica teşekkür ederim. ederiz. Sağ olun. Ellerinize sağlık. Sağ olun.